inisiativa a bini di parti Directie Samenleven en Zorg. Señora Silvana a aserká mi huntu ku Skal, dus nan a puntra mi ki oportunidat tin ku mi por organisá un tayer pa skibi. Dus pa adulto, pero tambe nan tabata pensa pa mas hendenan, por ta hóbennan tambe ku tin talento riba e isla. Anto el a kuminsá 2 aña pasá, nan a kuminsá puntra mi esaki, anto mas esei ta un hopi bon idea, mirando ku mi ta ripará ku tin basta talento na Boneiru, pero nan no a bin dilanti ainda, no a diskubrí nan ainda. Anto ta hopi importante pa nos por diskubrí, anto nos por hasi algu ku e talentonan aki. Manera nos por sa, tur aña tin Kinderboekenweek, anto mi a ripará ku kada bia ta e mesun outornan ta pidi pa bai Kinderboekenweek, mientras tanto ku tin mas talento riba e isla. Hopi importante pa bo tin talento, pero esei no ta sufisiente. Ta hopi importante pa bo tin e hèrmènt, e toolsnan, pa bo sa kon bo ta hinka un kuenta den otro. Anto asina nan a puntra mi, dus via mi editorial Request Publishing, ku training consultancy, ku mi por a organis'é. Anto ya, ku hopi plaser mi ta hasi eso. Ya, ta hopi bon pa nos por yuda bin ku mas talento na Boneiru. Ken ta hendenan ku bo a trese pa duna e kurso aki? Sí, bon, en prinsipio nan a puntra mi lo mi por a hasié tambe, pero mi ta traha ku un team di profeshonalnan. Anto mi tin dos kolega outor di Aruba, Desiree Correa ku Olga Buckley, ku ta dos baluarte grandi di Aruba. Nan a bai kursonan di skibimentu rònt mundu. Mi mes a bai ku nan Cuba tambe na Feria del Libro, dus mi a mak mei basta kos ku nan. Nan tin e tapushi literario ku ta un ya algu hopi, un rekonosimentu hopi importante pa nos. Anto mi a pensa basa nan tin mas eksperensha ku mi, anto mi di laga mi aserká nan. Anto mesora nan a bisa si. Anto mi a buska nan for di Aruba, nan ta biba na Aruba, anto nos tin tres seshon, tres tayer, i nos a e ta bayendo hopi bon. Dus e gruponan ta gustando, nan ta haña hopi interesante i tin di nan ta hopi entusiasmá ku por fin nan por bai logra ku nan soño, probablemente pa e pa nan por saka nan buki. Algu tambe ku mi a ripará, e hendenan ku a bin e kurso tambe ta varia hopi di e ramo di trabounan, di e género, tur esakinan. Sí, sigur sigur. En prinsipio nan a tin basta di Directie Samenleving en Zorg, dus di gobièrnu mes. Anto nan a puntra mi tambe si mi por bin ku algun personanan ku mi a ripará ku nan tin talento. Anto ya, di mes dor ku mi ta den e mundu aki, mi a sinta mira wak ken sa papia, kon nan ta konta. Dus mi a opservá un par di hende, anto mi a puntra nan i nan a partisipá. Dus e grupo ta hopi diverso, bèrdat, diferente profeshon. Anto ya, tin loke skibi pa mucha, tin ke skibi pa hende grandi, tin ke skibi pa adulto. Anto den e kaso aki e ta mas tantu e tayer pa adulto. Pero otro aña nos ta bai sigui, pasobra ta un proyekto basta grandi, otro aña nos ta bai sigui ku tayer pa hóben. Dus di 15 pa 19 aña. Dus keda pendiente pa esei. Anto tambe tayer pa lidernan di krèsh. Esei tambe ta hopi importante, muchanan, foral lidernan di krèsh, mi a ripará semper nan ta skibi storia, kuentanan chikitu pa nos muchanan. Anto ki magnífiko esaki lo ta si nan haña e tools ku hèrmènnan kon bon e kuentanan aki por bai bira i por ta un dia asta un buki.